Astoy ti dalan nga mapanigay. Ayan ti Hawaii. Kadwak na gito'y ubing. Gito'y na gito'y ubing nga kadwak nga agbibin. Astoy ti kon presko ti angin o dati daldalos ti kuya baba taltalon. Yan una ta dalawa kami apan. Tinga talak ta. Titi nagbanding kami muta guys, ti balasan ko. Halaw ko nung muta. Ha. Umag na kami kita si Trusan. Yeah. Ito iti kunan ng Kamputi Sitio Buah, Sitio Tibua, Barangay Buah. Yan si Paye. Yan si Paye.